Hai, salam perjuangan. Nama saya Lerinson Johannes, merupakan pelajar tahun 1 Universiti Malaysia Kelantan, kampus kota. Pada hari ini, saya akan menyampaikan satu perkongsian cerita yang bertajuk Demi Segulung Kertas Emas yang diinspirasikan daripada kisah benar. Dan kisah ini dimulaikan dengan kisah kehidupan saya. Kehidupan saya bukannya sebuah kehidupan yang mudah. Kami hidup dalam serba kekurangan. Ibu dan bapa saya tidak memiliki tahap pendidikan yang baik, di mana mendiang ayah saya tidak pernah memasuki sekolah untuk mendapatkan pendidikan. Dan perkara tersebutlah yang menyebabkan beliau seorang yang buta huruf. Namun, perkara tersebut tidak pernah mematahkan semangat beliau. Demi menyerah hidup kami sekeluarga dan disebabkan tidak mempunyai pendidikan, beliau hanya mampu bekerja sendiri, yaitu dengan menternak ayam, kambing, menanam sayur-sayuran, dan mengambil upah ketika seorang mempunyai pekerjaan kepadanya untuk dilaksanakan seperti membersihkan sawah padi. Bagi memenuhi kehidupan harian kami, ibu dan ayah saya akan berada di sungai bagi mencari ikan air tawar seperti telepia. Ketika mendapat hasil lebih, saya dan kakak saya akan berkeliling sekitar kampung untuk menjual ikan tersebut kepada penduduk sekitar. Pada hujung minggu pula, ibu saya menghabiskan waktu cuti minggunya berada di Tamu Minggu Gaisep, Kota Kinabalu. Dan beliau akan menumpang saudara-saudara yang mempunyai kenderaan. Dan mereka akan bergerak seawal 1 pagi. Tujuan mereka bergerak seawal 1 pagi adalah bagi mengelakkan kesesakan lalu lintas dan bagi mengelak terserempak dengan polis yang mampu menyaman mereka disebabkan pembawaan kenderaan melebihi had muatan yang telah ditetapkan. Dan hasil yang dijual ibu saya pada hari Minggu adalah ayam kampung, ikan air tawar, telepia, dan sayur-sayuran yang ditanam oleh kami. Dan ketika berjalan seawal 1 pagi, ibu saya menjadikan lorong-lorong kedai sebagai tempat beristirahat sementara menunggu pagi menjelma. Untuk pengetahuan semua, saya merupakan anak pertama dalam adik-beradik yang telah berjaya melanjutkan pengajian ke peringkat universiti. Sebenarnya, kakak-kakak saya juga mampu menjadi seperti saya. Namun, atas berkat dan atas cinta dan sayang akan keluarga, mereka sanggup mengorbankan masa muda mereka dan mengorbankan masa depan mereka demi memastikan saya mampu menyambung pengajian ke peringkat seterusnya demi menyumbang sesuatu keuangan kepada ekonomi keluarga. Dan ketika saya mendapat tawaran kemasukan ke universiti, satu sorakan saya agak risau dan cemas kerana saya mengetahui tentang ketidakmampuan keuangan keluarga saya. Namun, ketika saya mengkongsikan kabar tersebut kepada anggota keluarga saya, satu tangisan kegembiraan telah kedengaran daripada ibu dan kakak-kakak saya. Dan suasana gembira itu telah disayukan dengan gelagat ibu saya yang menelepon saudara-saudaranya atau kenalan-kenalan dengan nada kerisauan sambil tetesan air mata sebagai bukti memohon simpati dan bantuan untuk dana awal pengajian saya di universiti kelak. Namun segala-galanya berakhir duka kerana jawapan yang diberikan adalah tidak. Bagi saya, perkara yang paling menyedihkan sekali ketika ibu saya menghubungi saudara-saudara yang meminta bantuan adalah ketika menelepon saudara kami yang saya yakin dan percaya mempunyai kedudukan keuangan baik pada waktu itu telah mengambil satu tindakan tidak membantu kami dan telah memberikan satu kalimat yang membuat saya jatuh hingga tidak mempunyai harapan lagi, yaitu dengan berkata, tidak perlulah menyambung pengajian jauh-jauh kerana itu membuang duit sahaja. Ketika mendapat ungkapan tersebut, saya merasa lemah dan jatuh ke tanah seolah-olah tiada harapan lagi. Namun disebabkan melihat keberanian ibu saya, melihat sorakan daripada keluarga saya teruskan berusaha mencari dana untuk keluar daripada rumah dan mencari dana pengajian. Setelah pergi ke berbagai tempat dan berbagai situasi,
saya pun terakur untuk kembali ke rumah. Karena saya telah mendapat respon mengatakan tidak atau berakhir dengan duka. Ketika saya memberitahu ibu saya tentang ketidakhasilan saya tersebut, ibu saya telah meluahkan satu inisiatif yang telah direncanakan olehnya, yaitu menjual hasil binatang ternakan terakhir ayah kami, yaitu aset terakhir kami sekeluarga. Namun sayang seribu sayang, sebelum sempat dijual, kambing kami itu telah hilang, dicuri oleh orang. Ketika segala-galanya berputar, ketika segala-galanya dalam keadaan kacau bilau, dan ketika saya telah berhenti berharap, ketika saya putus harapan, tiba-tiba Tuhan telah menghantar pertolongan yang telah merealisasikan segala impian saya. Pada pagi itu saya ditelepon oleh seorang pensyarah daripada bekas pensyarah saya di College Angkatan 6 Kota Kinabalu. Beliau telah menghubungi saya untuk membuat satu surat permohonan rasmi kepada syarikat persendirian. Dan beliau juga telah membantu saya dalam proses mengenal pasti kesalahan dan membaik pulih kesalahan yang terdapat dalam surat permohonan tersebut. Atas berkat dan bantuan daripada beliau, akhirnya setelah 3 hari membuat permohonan, pihak pengurusan syarikat persendirian tersebut telah menghubungi saya dan telah memaklumkan bahwa mereka telah meluluskan permohonan saya. Dan mereka telah memberikan bantuan dana awal pengajian melebihi dana yang saya perlukan, yang merangkumi kos iuran awal pengajian, tiket penerbangan, barangan keperluan, dan wang saku kegunaan University Club. Ketika mendapat bantuan dana pengajian ini, waktu persiapan saya ke university kurang daripada sebulan. Namun saya tidak mensia-siakan peluang yang ada itu. Karena saya tahu bahwa ketidakmampuan keluarga saya menyebabkan saya akan sulit di peringkat University Club. Dan saya mengambil peluang dan inisiatif untuk tetap menambah uang saku saya dengan cara berkeliling sekitar kampung menjual berbagai makanan seperti mie goreng, kue mie, dan keropok kepada penduduk setempat. Dan daripada kisah saya ini, apa yang dapat kita jadikan pelajaran adalah kadangkala hidup ini ada masanya senang dan ada masanya susah. Dan dalam hidup ini setiap kita akan diberikan begitu banyak pencobaan. Tetapi jika dilihat daripada perspektif yang lain sebagai seorang pelajar, sekiranya Anda tidak susah, adakah Anda akan belajar bersungguh-sungguh? Sekiranya Anda tidak susah, adakah Anda akan berani keluar untuk mencari dana pengajian? Sekiranya Anda tidak susah, adakah Anda akan berani merantau meninggalkan negeri tercinta Anda untuk berpijak ke bumi lain seperti saya berpijak ke bumi Semenanjung demi mengubah nasib diri dan keluarga. Kadangkala Tuhan memberikan ujian yang besar kepada hambanya karena Dia mengetahui bahwa hambanya mampu merintangi segala pencobaan yang ada, mampu menghadapi segala pencobaan yang ada. Secara ringkasnya, saya tidak memilih untuk berada dalam suatu situasi, dan saya tidak memilih untuk berada dalam kehidupan yang susah. Tetapi untuk berjaya itu adalah pilihan saya. Saya memilih untuk keluar daripada zon saya ini, memilih untuk keluar daripada zon ketidakselesaan hidup saya ini, untuk memberikan hidup yang baik kepada keluarga saya, kepada ibu saya. Dan saya yakin dan percaya sekiranya saya mampu, Anda juga mampu. Bulatkan tekadmu, jangan pernah sia-siakan peluang yang ada pada hari ini. Kerana di hadapan sana sudah tersedia satu ganjaran yang besar bagi Anda yang sedang berusaha. Kepada yang sedang berjuang pada masa ini, ketika Anda memulakan perjuangan Anda akan ditolak, Anda akan dipijak, Anda akan diremehkan, dan Anda akan putus asa, Anda akan menangis. Tapi percaya dan yakinlah, ketika Anda meneruskan perjalanan Anda, ketika Anda menguatkan diri Anda pasti mampu mengharungi segala kesulitan itu. Karena Tuhan berserta Anda. Dan untuk individu yang senasib dengan saya di luar sana, yang mempunyai hasrat menyambung pengajian ke university, yang masih mengumpul dana pengajian, yang masih mengatur langkah,
Saya doakan semoga perjalanan mereka dipermudahkan dan semoga Tuhan memberkati, menyertai mereka. Jangan pernah berhenti berjuang karena Anda adalah seorang pejuang yang akan menang. Selamat berjuang dan terima kasih.